kembali lagi bersama aku di sini Go Satpra. Jadi video kali ini kita akan jalan-jalan ke sebelah sono ya teman-teman. Oke, langsung aja kita ke videonya, cekidot. Oke teman-teman, jadi di sini kita sudah akan berjalan ke sebelah sono. Setahu aku di sana tadi ada orang loh. Oke. Oke teman-teman, jadi video kali ini kita jalan-jalan ke situ. Itu tempat pemancingan, kayaknya harusnya ramai deh. Kayak rumah. Ya, rumah apa sih tuh? Oke, nggak ada orang deng. Oke. Di sini ada tempat-tempat duduk. Ini kita sekalian tempat tur ya. Ini dekat rumah saya. Rumah saya ada di sebelah sana. Tempat tadi kita opening. Nah, di sini ada tempat duduk nih, kita duduk. Ya. Nah guys, di sini dia tempat saya mancing. Kalau misalnya lagi ini tuh, maaf bukan tempat pemancingan umum. Mancing ini isinya ikan apa sih? Lele. Lele. Oke, jadi kalau kalian menemukan penampakan, silakan komentar di bawah ya. Ini lagi malam-malam ya. Coba kalian bisa lihat nggak? Sesuatu yang aneh. Komen ya. Tuh di tengah-tengah juga ada ini. Ini cuma apa namanya, bayangan dari sini. Bayangan dari situ ya. Oke, coba kita akan berjalan di sebelah sana. Kita harus memberanikan diri demi konten ya. Coba kalian lihat apakah ada hantunya. Oke, masih belum ada teman-teman. Yuk, kita dekatin tempat sebelah sana. Aduh, serem banget tau guys, demi konten ini. Teman-teman, sebelum lanjutin lagi videonya, Kita horor-hororan ya bagi yang suka dengan saya main game horor atau keliling-keliling game horor, silakan komentar di bawah. Karena saya mungkin akan jalan-jalan lagi di malam hari. Oke, kita akan mulai berjalan lagi. Wush. Di situ ada tempat yang paling serem. ini banyak dinding teman-teman. Di sini juga ada batu-batuan. Tempatnya serem, creepy. Kita akan nih. Kalau siang-siang ini enak banget buat tempat pemancingan ya. Nih biasanya saya mancing di sebelah sini. Kalau nggak di ujung sono tuh. Di ujung sono masih ada tempat pemancingan lagi, tapi saya nggak berani dulu ke sana karena nih serem banget. Oke, coba kita akan berjalan sebelah sana. Ke sana kayak kalau di sana kan banyak rumput-rumput, takut ada ular. Ngeri tau. Oke. Oke, di situ ada orang lah. Lumayan lah, nemenin. Serem banget. Nih, kita udah berjalan dari tempat kita tadi. Kita akan ke situ dulu. Kita ada ular. Oke, kalian bisa lihat. Wih! Lari. Wih, gila, kaget itu apa? Kaget. Aku matiin, nggak tahu. Oke, kita akan maju lagi. Kita tadi nggak tahu apa, langsung lari. Tadi di situ, ya udah, gila. Tadi kaget bener, apa itu? Teman-teman, maaf banget tadi. Aku kaget banget, jadi aku lari ya. Soalnya gak ada yang jeblur gitu kan. Yang pertama aku datang tuh jalan. Aku ngomong tuh, aku takut ada ular. Oke guys, Iya, aku kaget bener itu. Udah 4 menit, ngeri. Tempatnya masih sama-sama saja. Di sini juga ada pohon. Jadi aku takut lagi mau ke sana. Maaf ya, nggak aku lanjutin. Oke, kita di sini aja lah, ngeri. Oke. Kita lihat-liatin aja ya tuh. Aku deketin aja deh. Mari dah. Oke. Udah. Oke, kita bakal lanjut lagi. Balik lagi ke tempat kita. Opening. Closing. Opening. Bentar, aku matiin aku gitu. Nggak tahu. Masih nyala ini, woi. Oke. Oke, bye-bye. Udah. Oke guys, makasih udah nonton video kali ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.